Suurpered koguvad allkirju lasterikaste perede toetuse kärpimise vastu. Tuhanded inimesed on oma arvamuse juba avaldanud. Ilusate ilmadega looduses grillimisega tuleb olla eriti ettevaatlik. Ka Mupo kontrollib tuleohutusnõuete täitmist. Mis veel hullem, toovad selle ühekordse grilli sinna kohale, mis läheb tuliseks, see jäetakse pärast sinna koos sütega maha ja sellest võib tõesti ka tulekahju juhtuda. Tere õhtust, on reede 28. aprill TV3 eetris Tallinna uudised. Pettunud ja riigi suhtes usaldust kaotavad suurpered koguvad allkirju peretoetuste kärpimise vastu. Esimese 100 minutiga kogunes petitsioonile 1000 riigikogule esitamiseks vajalik allkirja. Eile saatis Riigikogu sotsiaalkomisjon perehüvitiste seaduse muudatused esimesele lugemisele. Kui muudatus parlamendis kõik 3 lugemist läbivad, vähendatakse uuest aastast lasterikka peretoetust 200 euro võrra. Peredes, kus kasvab 3 või enam last, tekitab taoline kohtlemine usaldamatust riigi suhtes ning praegusel majanduslikult niigi raskel ajal lootusetust. Eks see annab väga selge sõnumi minule vähemasti kui suurpereemale, et kuidas suhtutakse peredesse, suurperedesse, kas need on olulised riigi jaoks või mitte. Alguses, kui seda lubati, see oli tore uudis ja juba jõudsime selle mõttega ära harjuda, et saame võib-olla natuke rohkem lubada endale. Ja nüüd, kui ära võetakse, siis kuidagi selline tunne on, et see on väga alatu tegu. Mulle tundub, et riik ei tea täpselt, mida ta tahab saavutada. Et kui meil on nii madal sündivus praegu, siis on väga vale ajastus. Eesti Lasterikaste Perede Liit algatas täna hommikul rahvaalgatus.ee lehel allkirjade kogumise Lapsed ei tohi olla riigi kokkuhoiu koht. Juba esimese 100 minutiga oli petitsioonil 1000 allkirja, mis on vajalikud selleks, et teema riigikogusse jõuaks. Sellisel moel ei saa võtta juba tehtud otsuseid ja lubadusi tagasi. Et meil oli see sama raskus ka 3 kuud tagasi. Et ei ole viimase 3 kuu jooksul midagi drastilist juhtunud, et sellest lähtuvalt peaks neid otsuseid muutma. Ja kõrvalt vaadates on täiesti arusaamatu ja mõistmatu see, millise tempoga seda teemat käsitletakse. Õunab tuletab ka meelde, et 3. lapse toetus loodi mõeldes meie rahvastiku säilimisele ning tugines varem tehtud analüüsidele ja prognoosidele. Peamine põhjus, miks ei sünni 3. lapsi peredesse, on just nimelt see, et on majanduslikud väljakutsed peredel. Et kui need majanduslikud tõkked eemaldada, siis tegelikult pered üha rohkem kaaluvad 3. laste sündi. Allkirja petitsiooni toetuseks saavad anda soovijad alates 16. eluaastast rahvaalgatus.ee lehel kuni 1. juunini. Madalama sissetulekuga inimestel on põhjus psühhiaatri juurde minna sama palju või veel rohkemgi kui kõrgema palgalistel. Uuringutest on selgunud, et majandusraskustes inimestel esineb sageli vaimse tervise häireid. Tervisearengu instituudi uuringust selgub, et nii depressiooni kui ärevushäirete korral on ülekaalukalt kõige ohustatumad 18-24-aastased inimesed. Igasugused kriisid süvendavad aga vaimse tervise probleeme ka vanema elanikkonna seas. Viimase aasta valguses on psüühilisi probleeme massiliselt juurde tulnud ning sellele on kaasa aidanud suuresti ka sotsiaalmajanduslik ebavõrdsus. Me kindlasti näeme seda, et see vajadus abijärg ja see pöördumiste arv on suur ja me ei näe seda juba viimaste aastate jooksul, et see väheneks, vaid me näeme ikkagi seda, et see järjest suureneb. Et kindlasti igasugune ebakindlus ühiskonnas tõstab inimeste stressi. Depressiooni esinemine on otseselt seotud ka inimese haridustasemega. Mida madalam see on, seda suurem on ka meeleoluhäire esinemise tõenäosus. Paraku jäävad aga majanduslikes raskustes inimesed sagedamini üldse ilma diagnoosita ning ei saagi vajalikku psühhiaatrilist abi. Isegi kui me vaatame seda haigekassa süsteemi, siis need inimesed, kellel ei ole ametlikku sissetulekut või see on väga väike, et siis nad ka seda ametlikku süsteemi kasutavad palju vähem kui teised. Tallinna linna eelarves on sel aastal eraldi rida selleks, et vaimse tervise edendamise portaal Peaasi saaks tugiteenuseid pakkuda. Ma arvan, et oluline ka, et selgitada inimestele, et see on normaalne, et ta ei pea pelkama, et kui on midagi, siis võibki abi paluda, et mida varem seda abi palutakse, seda suurem tõenäosus on, et tegelikult inimene korda saab. 16-26-aastastel noortel on võimalik suunduda peaasjade keskusesse,
kus osutatakse tasuta nõustamist kõik võimalike vaimse tervise probleemide korral. Lihtsad asjad, mida oma vaimse ja füüsilise tervise parandamiseks teha saame, on tervislik toitumine ja elustiil, alkoholi tarvitamise vähendamine ja suitsetamisest loobumine. Me kõik oleme inimesed, aga ka oma harjumuste käsutajad. Nädalavahetus on ukse ees. Kevad soojus kutsub paljusid õue ning eriti mõnus on ju perega kuhugi metsatukka alla minna, jalg välja sirutada ning tunda elust rõõmu. Iga kevadine murekoht on aga esimesed grillijad, kes võivad paha aimamatult tõket teha seal, kus seda ei tohiks. Nädalavahetuste ilusad soojad ilmad meelitavad grillijad parkidesse. Võetakse head ja paremat ning korraldatakse oma lähedastega üks mõnus piknik, aga... Olete teadlik, et siin ei tohi grillida? Miks? Sest et see on ikkagi keelatud Tallinna heakorra eeskirja järgi. Olete teadlik, et Tallinna heakorra eeskirja järgi ei tohi siin grillida? Ei, kus juures teate, me nagu aimasime, et te läksite sinna sellest rääkima, aga... Meil on inimesed juba helistanud siia, grillitakse suure leegiga ja et ei ole selles mõttes väga turvaline. Kui enda järelt pärast piknikuga ära koristatakse ning grillitakse ette nähtud kohtades, siis see on tervitatav. Muret teevad just need, kes leiavad ise kuskil mingi kohakese ja toovad oma UFO kohale või mis veel hullem, toovad selle ühekordse grilli sinna kohale, mis läheb tuliseks, see jäetakse pärast sinna koos sütega maha ja sellest võib tõesti ka tulekahju juhtuda. Te olete muidu teadlikud, et siin ei tohiks grillida üldse? Ei tea üldse. Ma elan siin väga palju aastat. Okay. Väga hästi teadnud. Iga aasta 30 korda ma arvan, et aastas ma teen. Üks asi on kindlasti see, et neid kohti on natukene vähe. Et kui on ikkagi ilus ilm, siis inimesed ju tulevad nagu välja ja tõesti oldud ju talve läbi nagu nendes korterites ja elamutes, et tullakse välja ja tahetakse loodust nautida ja tahetakse grillida ja tõesti grillida, chillida, et neid kohti jääb väheks, aga kui nüüd tõesti silm kinni pigistada, kui kuskil selle UFOga natukene grillitakse ja tuleohutusnõudeid järgitakse, siis enda järgi tuleb alati ära koristada ja väga oluline on see, et tuleb vaadata ikkagi ka tuule suunda, et ei oleks see suitsi läheks elamute peale samamoodi, et sädemed ei lendaks kuhugi, et ohutus on ikka eelkõige. Tallinna ja Helsingi pensionärid soojendavad üles oma koroona ajal pausile jäänud suhteid. Soome pensionärid käisid Tallinnas ja rääkisid oma tööst Helsingi eakate nõukojas ja mainisid, et nad kadestavad eestlasi Tallinna tasuta ühistranspordi pärast. Tallinna ja Helsingi pensionärid on omavahelisi suhteid pärast koroonat taas üles soojendamas. Kui võrrelda Tallinna ja Helsingi pensionäre, siis linnateematel saavad mõlemad kaasa rääkida. Helsingis on linnavalitsuse eakate nõukogu, Tallinnas tegeleb pensionäridega iga linnaosa eraldi. Ent eluolu poolest võrdlus väga välja ei kanna. Kui jääda vaatama, mis moodi see inimese, ütleme, see marsruut seal nende riiulite vahel on, siis näed kohe, et inimesed käivad ühes ja samas kohas mitu korda, sellepärast, et nad ei suuda otsustada, kas lubada omale see ost või mitte lubada. Tallinna puhul toovad soomlased kohe näiteks meie tasuta ühistranspordi. Soomlaste sõnul aitab see just vähem kindlustatud inimestel liikuda. Soomes on paraku just kui vastupidi. Helsingissä maksuja juuri korotetti niin, että aika monella vähävaraisilla eläkeläisillä on vaikeuksia käyttää edes julkista kulkuneuvoa, kun palvelut voivat olla hyvin kaukana. Samas on just sissetulekute vahe see, mis paneb Eesti pensionäre sente veeretama ja välisreisidest saavad paljud ainult unistada. Soomlased saavad kas omal maal soodsamalt või välismaalgi reisida. Kui Soome miinimumpension on 1200 eurot, siis noh, võite arvestada, et palju siis see nende keskmine pension on. Voi sanoa, että tällä hetkellä Eesti Vabariki on nimenomaan eläkeläisesti hyvin suosittu kohde, koska täällä on erinomaiset kylpyläpalvelut ja erittäin monenlaisia toimintoja ja juhlia ja voi sanoa, että maaseutua ja rantaa. Täällä on vaikka mitä löytyy Eestissä. Eesti ja Soome ühisettevõtmised tulevad aga kindlasti kasuks mõlemale poolele ja ehk aitavad ka kahe maa erinevusi tasandada. Nüüd kõik lapsed, emad ja isad haarake oma telefonid ja fotoaparaadid ning hakake vahvaid fotosid tegema, sest Laste Muuseum Miia Milla ootab teie tubadest rõõmsaid pilte. Laste Muuseum Miia Milla sulges selle aasta alguses oma uksed, et teostada ümberkujundusi.
Renomeerimistööd on läinud edukalt, tõdeb muuseumijuhataja Jane Meresmaa Roos. Praegu on juba seinad esimese värvikihi all. Kohvik on juba kohe-kohe avamisel, et maikuu alguseks saab kohviku remont tehtud, siis saab tulla jälle minipannkooke meie kookerisse nautima. Hetkel on laste muuseumis käimas ülipõnev üleskutse lastele ja lapsevanematele. Kuna me soovime teha koos lastega oma muuseumit, siis hetkel tõepoolest üks eksponaat ootab väga laste osalust. Ja selleks on vaja saata meile oma toast pilt. Ehk siis tegelikult see on natuke üleskutsega lapsevanematele, et mõelge, et millised toad teil kodus on, kas seal on kasutatud näiteks taaskasutust, on tehtud mingid toredaid ronimisseinasid või mis ergutab lapse liikumisharrastust või kunstimeelt. Ja saatke meile oma tubadest foto just sellises seisus, nagu ta parasjagu on, kus laps on võibolla mängu keskel, midagi on veel pooleli, kõik ei ole päris korras, et täpselt selliseid fotosid me ootame. Seega, kõik on lihtne. Pildista ruumi, mitte inimesi. Foto jaoks ära palun tuba säti või korista, vaid püüa pildile just päris argi hetk. Saada toast foto aadressile mm@linnamuuseum.ee. Tähtajaks selle aasta 1. juuni. Eestlased on hakanud heledama rösti kõrvale eelistama ka eksootilisemaid maitseid ja maitsekohvi. Kohvifestivali korraldatakse Tallinnas 7 aastat ja see on muutunud iga aastaga aina populaarsemaks. Alates keskpäevas sumises kultuurikattele kohvinautijatest. See aromaatne jook muutub aina populaarsemaks. Festivali eesmärk on populariseerida Eestis kohvikultuuri. Mul tundub, et ikkagi päris kaugel, kui sa vaatad, et kui lai on meie kohvisortiment kohvikutes, mis me nüüd pakutakse, kui lai on leti pind jae kaubanduses, et kauplus see ei ole muuseum, järelikult kaupis seal väljas on, eks seda ikkagi ostetakse, et selle vastu kindlasti huvi on. Väljas olid erinevad maitsekohvid. Rahvas on hakanud neid vahelduseks eelistama poes müüdavatele sortidele. On selline väljakujunud tavakohvisort, siis võibolla laupäev pühapäev veel eelistatakse midagi teissugust. Või kui tahetakse näiteks külalistele pakkuda midagi erilist, meilt leidub selline võimalus, et valik on suur üle 20 maitse. Kopli ristikoda toodab kohvi Tallinna kohvikutele, domineerivad espresso ja tumeröst. Kui palju Koplile seda ka ise kohvist lugu peavad? Vähe, aga tegeleme sellega ja viimase aastatega on ikka Kopli mõnuselt arenenud ja see on täiesti uus maailm. Külastaja Rein ei ole suur kohvitarbija, aga tassikese päevas rüüpab ikka. No, mina olen nagu eledama poolt olnud. On erinevad juhutud, ei ole veel ühe juurde kindlaks jäänud veel. On väga erinevad olnud. Saksanna Sabriina kaupleb Ülemiste keskuses ja äri läheb hästi. Pakutakse eledat rösti. Sie genießen Kaffee, ist unser Eindruck. Sabriina pakkus mulle nüüd kohvi, mida ta ise Ülemiste keskuses külastajatele igapäevaselt valmistab. Tegemist on Panama kohviga. Maitseme järele. Päris oivaline ja huvitav maitse. Kohvifestival Kultuurikatlas jätkub homme, maitseelamusi jagub. Väike rohelus hakkab juba puudele ilmuma ja eks veidi soojem ilm annab sellele kindlasti hoogu juurde. Lähipäevad tulevadki mõnevõrra soojemad. Eeloleva öö hakul on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Pärast keskööd taevas selgineb. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb, võib sadada hoovihma, puhub lääne tuul 3-9 meetrit sekundis ja sooja tuleb 7-10 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, pärast keskööd hakkab sadama vihma ja sekka võib tulla ka lörtsi. Soojakraadid jäävad 4 ja 6 vahele. Pühapäeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab nõrka hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur jääb 6 ja 8 kraadi vahele. Esmaspäeva öösel on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Esmaspäeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab nõrka hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi ning sooja tuleb 7-9 kraadi. See oli reede 28. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas teisipäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!